Selamat betemu baru ba channel Siput Belang. Nama berita bala semua. Ya, anda enda ingat au subscribe dulu au channel aku lalu pia mega share enggau komen kita amai beguna ba aku biar pen siti aja au. Nyadi aku ngarap ke kita semua gerai nyamai lantang senang dalam semua pengawa. Diatu aku ka nyerita ke kita cerita kitai ba Bukit Ambun. Iya betemu baru kitai menyadi nama berita kita semua au munyi ke tanya aku keterubah tadi aku ngarap kita semua gerai nyamai au nyadi sehari nya kitai ba tusun ke 19 ne ba cerita kitai ba cerita Atu Tinggi tu cerita ke disambung aku ba cerita tudah aya Janin nya iya lama kita nganti neh ngarap kita semua au sabar nganti ku laban nya munyi aku udah. Deka tu aku ila cherita tu neh. Kitai deka bisi cherita baru kitai udah tu ila. Agi ingat kita nama ke janji aku inya cherita lepung mali au. Iya. Nyadi sehari inya dini kitai ngetu ingat kita enda patut neh ingat ambo ko aja neh agi ingat. Iya maya nya enda cherita kitai ke sehari nya cherita aya janin tu iya ke meda utai nya neh. Nah ingat kita keni ku gamal eh. Ku iya buak nyu geriting ku nya baka ba gamal ke datas dia dini enda geli kita meda nya aku nyu geli ku meda tu. Kita ninga aja kita ke becerita aku tu meda lalu becerita ke tu dini enda geli deh tudah aku. Eh nyadi ambi ke awak kitai deh nak tebasau aku lalu nerus ke cerita kitai tu au sekali tu neh. Nya. Nama deh munyi ko cerita ke ditusi anak aya janin tu inya menyadi kitai nama tu ke ngirum ke tu inya ayum au. Terima kasih menyadi au nuan selalu support aku ba cerita Bukit Ambun ditu. Pia mega nuan pan bisi bejanji nugui ngetu ke tu ke enda. Aku enda badu. Semina ngetu ke enda lama dulu deh ngambika tusun cherita-cherita bukai nya ulih didinga kita. Laban cherita Bukit Ambun tu lebih agi mayuh sebenar iya au. Nya meh kita au besabar nganti au cherita kita siti-siti ngambi kita ninga ke ila. Ya aku nampung baru ne nul cherita tu. Ya ke nul ku ngetu ari nya neh maya iya janin ke meda utai nya ku iya buk ke geriting ku mua nan tu peda wai. Nya, kada enda baka gamal ba ke datas nya ke peda kita nya ba komputer ba talipun kini ke endur aku becerita tu nya dini nya neh. Ka baka nya utai nya sapa kita enda geli ati neh. Nya meh aku madah ke kita tadi enti kitai bejalai malam ingat ka jaku pesan aku laban nya ukai jaku aku tu jaku ke dinga aku deh orang tuai madah suba enti nurun kitai mesti ka nitih ke jam ke dipadah ke orang tuai deh anan nurun peneka ati kitai baik ke nya pagi baik ke nya malam pia ku iya kitai ke agi beguna ke adat lama ka ku nya pia neh. Nama agi tuai udah ke tuai ke meda utai nya tuai apu nadai tu saleh tu pia ku ati tuai tuai ukai mensia mutai tu dini patut mensia tu bisi tu pia nya peninggi kita udah. Ngingat ke nya, nya dini nya sampai 50 kaki nya ka mensia nya. Gamal utai ga ku nya nya. Ni nya, nya meh ku iya mua nya nadai dipeda ku iya. Tang buak nya buak ke baka buak kitai mensia tang nya meh geriting ku iya. Geriting sia teh geriting manah neh. Ti geriting enda nemu ku dini kitai enda geli meda deh. Tak melusut meh tuai lubah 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 ari peninggi nya kita ulih berati ke iya 50 kaki. Enda berasai datai da baruh din. Nya mutai nya ko nyu kiba kanan kiba kanan perening baka ke ngiga iya nemu nya merening utai ba utai nya. Ari tadi maya ke duduk maya ke nungkun insap inya tadi enda. Nadai iya meda utai, ku iya. Neh. Nadai berati ke laban iya ke benda enda malik ke belakang neh berati merening utai ke mua ke berati ke hari ni penatai babi nya. Nya meh ke ngasai ke agak-agak dalam ati jadin nya babi nya datai ari menua kumbai kita kapal rubuh ke iya deh. Nya. Udah nemu kita dini endur menua kapal rubuh iya. Au kita bayan tasik enda patut enda nemu menua iya tunga ke iya. Neh. Nama agi dawai tang nurun mia peni. Nya mega aku bai ati kelalu takut. Ka nurun meh tudah tuai udah nya enda ga tudah tu belanda deh. Ba iya laban ati udah sigi berani deh. Pia meh tudah tuai udah tuai tu tudah tuai tu tadi deh nurun ke baruh dia merening tudah tuai ke belakang kin deh. Meda utai ke nya meh ke sigi tu ke mensia nya ke buk ke nyu begeletang tadi ku iya. Utai nya ke nemu nya mata nemu nya api iya kini ke peda nyu kitau kiba kitau kanan. Engka nya te lampu utai nya ke enda nemu nya mata iya. Nya laban mua nya kena peda deh ku cherita. Ke ditusi ke aku tu deh. Nya meh enda nemu ni bagi ko. Nama da agi deh. Endul tudah tuai tadi ni aya janin tu tadi deh. Iya ke endul iya ke nama tu nurun kediri ari ti nya iya nya. Nama tu endul iya nya tadi deh. Nama agi deh kin utai kin amai ti nyau meh. Betekerup ti nya madang pasa kin laban nya tari ari empara tadi enda belanda iya. Laban nya meh semua utai ke ba tubuh nya tadi duku tinggal uyut nya tinggal ba empara din. Neh engka nya meh nya dinga utai nya neh. Enda nemu ku nya meh ko madang jerami padi nya tadi ke endur tudah tuai ke nama tu. Mupuk ninggalka iya empu ti nya iya. Iya empu endul tu deh tuai ke niki nyentai empara nya neh. Ko neh laban nya ke nyu utai nya ke nyu repa deh nya meh endul iya ke ngerari ke diri empu tadi ko. Laban nya ke senapang nya aja ke debai deh tuai deh kena tuai tudah tuai ke ngeremang jalai kin nya meh munyi ku aku nya. Ambih betekerup ko madang pasa endul tudah tuai. Titih ke iya ke utai nya ku deh deh. Lubah-lubah ke deh. Baka ke nitih ke iya peda iya utai nya ko. Utai nya te nyu kindau kiba kindau kanan berening baka ke merening iya enda ga nya ku iya. Tapi utai nya te baka ke nemu ga utai nya engka nya te ngemau kitai deh. Neh. Meda utai baka nya deh tudah tuai singkang nya makin laju agi ku deh ngelaban sebelang madang ti nya madang jerami padi enggau madang empasa entara deh. Dia meh utai ke bisi nyelai mimit deh. Neh ba cherita tu deh utai ke nyelai nyadi ba aya janin tu tadi deh. Nyadi terubah utai nya ku iya ke merengung-merengung sebelah pending sebelah kaki nya nitih ke nya ku iya nya tadi engka nya pitak ku cherita tu deh. Terubah nya mimit utai nya dinga ke merengung-merengung deh nitih ke iya nya maya ke ngerembang madang pasa nya ke kerari ke utai nya tadi deh weh. Neh, nemu kita. Lama agi dinga rengung nya besai agi, lama agi dinga rengung ti nya besai agi nya. Neh. Nama nya kita nemu kita? Ku iya nya tadi kumbai iya pitak madai utai ke memunyi nya. Nemu kita utai nya tadi? Lunyung kitai nya. Neh. Dia meh ati tuai tuai tu deh nentu nyamai deh meda utai nya baka nya deh. Tek nyu makin laju agi wai pelanda neh. Nyu belanda tuai tuai bebelanda chit kitai nya neh. Neh nemu kita orang tuai selalu sema kitai nya belanda chit ke ni enda belanda chit neh. Udah nya deh nama tu terubah mimit ko utai nya sepai nitih ke iya delunyung. Ambih nya bisi baka pemesai gumpal ti nya kitai nya deh. Gumpal guni kitai nya terubah lama agi bedinga rengung nya makin lama agi mayuh agi lama agi balat agi lama agi mayuh agi ko iya. Udah nya ko iya meda gumpal ti nyau besai agi wai nyau mesai injap bubu kitai nya nitih iya meh endur iya kini ka rari nya tadi ko jaku ka. Ka rari ngagai rumah nama tu rumah umai sida nya ba umai sida nya tadi ke endur ke ngipa ba ti nya nya tadi deh ba nama tu eh umai sida taun nya nya deh. Neh. Nama agi deh lembau ati din deh ko cherita tu ditu. Pa mayuh lunyung aku tadi madik deh nya meh pema utai deh nyu mesai kumpal ti nya kitai ijap. Bubu kitai ukai nya ti ijap bubu. Ke mit baik ngumbai iya buai mit enda pin ibuh agi ti sebut kita ke besai agi. Gumpal ti nya je lunyung tadi ko. Kipas tu tuai kiba kanan ku dek semua nama tu lunyung tadi ke nitih ke nya ke nya meh ko dasai ke jari lebuh ti nya ke petang deh lebuh pichit nya kan enda ulih dibai ke tuai tinggal magang-magang ba para nya ti berasai magang-magang pemayuh pemayuh ti nya lunyung nya asai ke mesai pitak nya ko nya tinggal kitai jaga kita neh. Nama agi deh. Nyau belanda tudah tuai deh nya wai. Utai nya tadi wai sigi ti agi agi nemu nitih ke iya nya meh ngumbai utai nya sigi engka nya semina ensium bau iya aja. Utai nya ti enda tepeda ke iya. Nya meh utai nya api iya nya nemu ke mata iya nya ke nyau kitau-kitau kiba kanan deh baka ke ngiga utai uji kitai berati kitai ngiga utai kitai ke labuh engka nya baka nya nya. Lampu te nya kepeda iya janin ne tadi deh. Tang ngemai ati iya ke nya nyelai mimit nama enda ga kebuah lunyung ne tadi wai nemu nitih ke iya. Nemu nya utai manah kini nemu nya lunyung nya enda nyeleh nyaleh baka uduk antu. Pia ku ati iya wai nya neh. Nemu kita. Enti enda engka utai nya sigi te ngasuh rari ke nama te ti nunda ke nadai jalai wai. Nya ti nunda ke utai bansa nya nya ini enda geli ke ninga cherita tu. Nama da agi deh wai nya meh munyi ke aku tadi laban inyuh belanda tu tuai deh laban utai amai ga petang ga pia laban nya ke umai temu ai magang magang utai nya dia langkau umai sida nya agi ulih deh peda deh malam nya deh. Enda bukai mukai tu tuai tu nyu datai ba rumah sida nya rumah. Baka umai nya tadi. Tang kechit enti tuai ke atas kin neh neh lunyung sigi te tetap nitih wai neh ku kita utai nya. Nama agi deh meda baka nya deh ingat deh tuai madi ingat jaku dipadah orang laban sigi orang pengasur ke ba bejalai dalam sebelah kampung sigi nemu magang neh utai ko datai udah ke datai ti nya deh ba. Tanyu sida laku umai sida nya tai lalu ditingkil kia ti nya nama tu tangga nya neh iya pia orang tuai madik enti sema kitai belanda semua nama enti utai jai bisi ngagai enti kitai sempat nya tangga nya neh ti ingkas kitai wai ko orang madah agi kelia suba neh utai nya enda titih kitai nama nama ga pengawa ga pia pema tangga. Tingkas tu dini kitai ulih niki ke atas pia ku iya. Nya nyo kitai nya berunding logik ku jaku ke diatu nya. Nama da agi deh lunyung nya nya baka ke nemu ai. Enda nadai agi enda nitih ke sampai ke tanyu nya kia deh. Udah tangga nya ke dingkas ke nya nya ninga kita cerita ke aku nya tadi deh. Baka ni ku utai nya tau tenemu nitih ke iya neh. Udah nya tetarit udah tuai seput wai. Neh. Asit amai pia ku ati udah tuai. Parai ku laban utai nya wai. Tapi iya nya laban sigi tu udah berani ukai te alu rari iya nya enda berati ku utai nya tadi deh. Teka agi gining-gining kiba kanan nya neh. Meda nya deh baka ke ngiga iya pia deh. Nyadi ku utai nya deh ketegal ke tangga nya ke udah kedingkas ke nya tadi deh. Nyo bisi ngenung enda lama ko utai nya tadi deh. Udah nya nya merening utai tunga ko iya nya nyo ko kampung kin nya deh. Nya berati utai ke kampung ke tunga ngagai tasik aku nya tadi ngagai menua ti nya nya nama tu kapal rubuh nya tadi deh. Iya deh gaya iya. Udah nya ko peda te ngerambing tasik nya kin menua nya dia kapal rubuh nya tadi deh. Te nuju ngagai tunga menua Bayan Tasik nya kin utai nya nya. Ni ni kita orang Bayan amai kini kala bisi meda ti nyelai-nyelai kita. Aku tu enda nemu tu engka te amai bisi ga pia kitai bisi ga kala ninga cherita nya dia ga menua nya dia ni. Nama deh. Nya aku tu ku nya besai ga sebut ga nusi ke kita. Nadai runding panjai agi deh tuai wai neh. Meda utai nya nyu puas iya berati ku utai nya tai masuk deh tuai wai tai kunchi ku deh pintu umai. Sida nya tadi deh tuai tuai ti lalu nama lalu masuk kediri dalam kibung kin neh. Engka ti tuai tuai agi ingat ke cerita seduai Apai Suma suba ambo bekereja agi agi ingat kita. Nya iya ke di adu ke nama tu Agum enggau Manang Mampu tadi iya ke enda pansut ari nama tu kibung 3 hari 3 malam engka nya ti ingat ke deh tuai deh. Iya ke ni ko enda deh kitai suba laban menua suba agi kampung ti kitai dumai semua nama kibung sigi bisi kitai suba tambah mega kitai tu agi ingat ke jaku ajar orang tuai suba ku orang madah enti kitai tinduk malam nya mayuh guna kibung kitai nya ba adat kitai nya pechaya ko munyi ku kitai tadi cherita kitai ditu deh enggau maya kitai ke kediri belengku umai nyadi ku utai ke jai nya tadi kibung nya batu gua nya ku sida iya nya ke nya ke madai neh nama deh nyu baka ke utai biasa meh tuai tuai nyu enda peduli ku utai nya agi deh. Tu ngambika kita ke nembiak tu enggai kena nemu deh cherita tu deh. Tu cherita ukai deh tempa tu ngambika kita nemu deh cherita tu amai deh kita ke ngempu menua dia bala kita ke nembiak nya. Ni kita nemu kita kini tunga menua nya kia ke selalu disebut ku nya tunga Kapal Rubuh nya tauka Engkalan Leban nya nemu kita. Enda patut kita enda nemu ambo ngarap kita ti enda nemu nadai ngawa ga aku becherita kita mimit tu laban tu informasi ke diberi bakih kitai ayum deh ngambika kita ke nemu deh enggau orang bukai iya ke ninga channel Siput Belang tu neh. Ba Engkalan Leban nya madi bisi dua iti sungai deh ngambika kita nemu deh. Nyadi sungai siti nya ke betapak enggau. Nama tu engkala leban kumbai orang sungai ti nya Dungun nya siti dia deh. Nyadi siti agi ke endur pendam sida menua pala apung dia nya kumbai orang Sungai Belau. Nya nemu kita, kita orang berengan dia deh enda patut enda nemu ambo ngejau. Ngarap kita semua nemu meh kita dia ai kena nemu nya. Ngambika kita ke nembiak nya ila ingat au nama utai nya neh. Seberai ari engkalan leban nya tadi neh Sungai Dungun nya. Nya ke nya ku iya. Peda pala pung nemu kita ambo kereja neh. Iya nama agi deh. Tudah tuai deh. Nyu enda berati ke utai bukai agi wai. Tuai tuai semalam malam nya deh. Udah ke tama dalam kibung tadi deh. Sapa ka berati ke utai agi neh. Nyamai agi ke nyun ninduk kediri enti kitai ngenang utai bansa nya. Ba iya ka ko iya janin tu chukup peberani tuai tu deh ti iya sebut kedi ngasu nimbak semua nama berita orang menua deh. Pama iya udah nimbak pama nya senapang meletup nya sigi te jarang enda bulih iya. Enda te nimbak nimbak sengapa tuai tuai neh. Nama agi deh ko aya. Ti nya tu aya janin tu deh iya enti iya ba pengalaman iya ke nimbak nya deh iya ke betemu utai ke enda entu manah nya sebut kitai antu nya puas ku iya. Tapi tu meh utai ke cherita ke iya ke palat amai nyadi ku iya lekat ba pengidup ati iya ku cherita dua iti tu deh. Nya meh nya ke ditusi nama tu deh karang. Dicheritaka tudah anak iya Ayum tu deh bakih Ayum tu tadi neh. Nyadi laban cherita tu deh sigi amai cherita amai nya aku ngarap kita lah ninga ke cherita cherita ba channel aku ditu deh laban nya ukai cherita ke di degaga gaga sengapa neh sigi amai nyadi amai amai enti kita ka nemu sapa orang empu cherita nya ndai salah au engkeh nombor telefon kita komen kita. Au ba channel aku dia. Nyadi nama agi deh pagi nya deh tudah tuai deh nyu pulai ngagai rumah sida siti iya ke endur ke tinduk malam nya tadi nya engkau umai deh rumah sida siti nya deh rumah besai sida ke siti nya tadi ba engkelan leban dia bai iya pulai wai bala anak iya tudah ti nya tu deh bakih ayum tu tadi deh ke ngirum cherita tu tadi deh. Bai sia pulai ngagai menua sida ba pala pung deh. Endur sida sida apai Suma ke begulai nya pulai kin sida nya meh sejarah menua nya dia deh suba angat wai angat diri laban nya agi kampung suba deh. Ke nya ku iya neh. Nyadi. Cherita kitai ke sekali tu nya engka nya te lain sepi kita. Au, laban tu enda ukai pengujung iya laban nangka tu dulu deh munyi ka aku nya cherita tu deh. Ari nya deh enda nentu ulih ditemu ka aku. Laban tu enda panjai endal agi tapi agi bisi tu ku bakih nama tu Ayum tu iya ka ka ngirum ka cherita agi dia agi ba menua nya dia ukai cherita ditempa nya ngambi ka kita semua ingat ka nya au. Nyadi madi baka nya meh cherita kitai iya ka ukai penudi tapi tu engka iya bisi ngetu enda lama eh la laban udah cherita. Ba tajuk besai Bukit Ambun kitai tu ila cherita Lepung Mali au laban bala bukai pan lama ga nanya kemaya cherita Lepung Mali tu ka dicherita ka aku laban ukai nama agi bisi nama tu cherita-cherita bukai iya ke besemak enggau nama tu Bukit Ambun tu au. Ke nya meh madai. Terima kasih ngagai kita au. Ngarap kita besabar meh nganti cherita nama tu Bukit Ambun tu start baru ila deh. Ngagai kita ke bisi ba menua urung menua nya dia deh ngirum ke aku ngagai aku au ngagai WhatsApp aku kini ngagai FB aku kini tauka ba komen nya dia. Au enti kita bisi cherita. Agi mayuh cherita tu dia aku tu nyerita ka kitai nyadi madik semua enti bisi cherita aku tu tak asai ka kurang anang enggai kita komen ngambi ka penemu au nyadi kitai kira ka ngetu nangka tu dulu kitai betemu baru. Ba cherita ke bukai sama ada nama tu video-video bukai aku ke senda cerita aku au. Terima kasih ngagai kita semua ke support nulung aku. Aku rindu kita semua. Meh mupuk dulu ku menyadi semua. Selamat tinggal ngagai kita betemu baru kitai becerita channel Siput Belang. Terima kasih.